Lah, bahkan kata Ali Imam Ghazali, kaluwarga rèng lakè binè nèka mon terro dhâddhiyâ kaluwarga sè saè, tello' nèka èpakon parhatèyaghi. Kalau ada keluarga, kaluwarga nèka terro dhâddhi kaluwarga saè, rukun, dhâddhi kaluwarga sakinah, mawaddah, warahmah, Imam Ghazali messen, sè partama, nafakoh sè èbâghi ka rajhi kodhu nafakoh sè halal. Nèka sè partama. Apa napa sebab? Ketika bâdâ dhâ'ârân, dhâ'ârân nèka haram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Fassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf. Al-ayah, shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru, secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Anisur Rahman Ihsan sè dhâri Beliga, sè ampon aparèng pan-saponapan èlmo dâ' kaulâ ajunan, samoghâ ta' èkaloppa'ana. Amin, Bu. Mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Sè sanget abdhina amolja'aghi, tor abdhina ta'dhimi. Ta' kalèp, ajunan sè molja Kyai Haji Muhsin Muhtar, sè dhâri Bungka, sè sanget abdhina amolja'aghi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Faisal. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Abdurrahman. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Abdur Razzaq. Bân dâ' sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon. Tapè dâ' ka sadhâjâ tanpa terkecuali sanget abdhina amolja'aghi. Para seppo pini seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat beserta jajaran-jajaranèpon, sahibud da'wah wa sahibul manzil, ghi ka'dinto Bapak Nirrim sareng Ibu Juwairiyah. Sè ka'dimma neng kasempadhân malem mangkèn abâdâ'aghi salameddhân attas pottraèpon, èngghi ka'dinto Ananda atau Al Ustadz Faisal sareng rajhi tercintaèpon Istiana. Lerres èngghi. Sè samangkèn, sè kadhuwâ kaulâ ta' onèng, napa ghi' bâdâ napa la asarèn. Kèng ghellâ' èkatèla', mangkèn la ta' èkatèla'. Napa apè-tampè ta' onèng kèya. Karna kalambhina marè èangghuy mon ta' ètampè tako' budhu, Pak. Bân sadhâjâ para hadirin, para hadirat sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Alhamdulillah, kalabân takdir Allah, kaulâ sareng ajunan malem mangkèn ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat, meskipun ghellâ' kabâdâ'ân ojhân, kabâdâ'ân cellep, kaulâ ajunan bisa jhâ-ngajhâ hadir, kèng onto' aparèng du'a barokah dâ' mantan sè kadhuwâ. Samoghâ'â rabuna ajunan sareng Allah èparèngè bâlessan sè langkong saè, baik bâlessan dhunnya, langkong-langkong bâlessan dâ' ajunan Allah, èngghi ka'dinto sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto merupakan contoh sè palèng samporna kadhi ponapa carana membina kehidupan rumah tangga, sè menuju kehidupan sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Para bapa', para ibu sè èmolja'aghi sareng Allah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah adhâbu dâlem sèttong hadis. Sè hadis ka'dinto ètolès polè sareng Al-Imam Nawawi dalam kitab Nasaihul Ibad. Kanjeng Nabi adhâbu saka'dinto, "Sittatu asya' hunna gharibatun fi sittati mawadi'." Bâdâ ennem parkara sè mon ennem nèka apolong bân ennem sè laèn, maka sè ennem nèka mon ta' aobâ, maka mon ta' èsasowaiyaghi, maka gharibun. Sittatu asya' hunna gharibatun fi sittati mawadi'. Bâdâ ennem parkara, mon ennem nèka apolong bân ennem sè laèn, maka sè ennem nèka èdhâbuwaghi gharibatun. Imam Nawawi ngartè'èn lafat gharibatun nèka ay ba'idatun anil munasabah, jhâu dâri kapantessan, artèna ta' cocok, ta' lebur. Mon terro pantessa, maka kodhu obâ èpantessaghi. Yang pertama, Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-masjidu gharibun," masjid nèka gharib, masjid nèka ta' pantes, masjid nèka asing, "fi manzili qaumin la yusalluna fi." Mon bâdâ sèttong masjid, kèng masjid nèka ta' toman èbhâjângè. Alhamdulillah, untuk daerah Madhurâ nèka aman, ngghi. Karena è Madhurâ, è man-ka'dimman masjid nèka pastè èangghuy saten-bhuntenna Jum'at samènggu sakalèyan. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan pastè ka masjid kabbhi, saten-bhuntenna sataon sakalèyan, tarawiyan. Meskipun masjid ghi' èsarè ghâllu, sabulân pas ta' marè sè nyarè masjid. Tarawi ka masjid bârâ' ta' pernah. Arapa, Bâ? Lanjhâng ghâllu, Cong. Iyâ, Mamma Des, Masudes. Ngallè ka masjid tèmor. È tèmor ghâncang, Bâ, ngallè ongghu. Lè saarè ta' pernah polè. Arapa, Bâ? Santa' ghâllu, Na'. Mon terrossaghi colpak tengnga'anna, Cong. Pas ngallè ka masjid dâjâ, pas pernah sampè' tangghâl 24. Mè' cocok, Bâ? Lha, mon dissa teppa', Cong. Sala tarawi ngala' nèng mennèm marèna èberri'i kolek. Pon, sè jelas, mon onto' è Madhurâ, masjid nèka sadhâjâ èangghuy. Mangkana kabbhi ri'-bâri'eng makè la è Jhâbâ bâdâ corona, masjid nèka bâdâ sè ditutup total, bahkan kalau tidak ditutup, diberi jarak, ètempatin, èberri' silang, ètempatin, adâ' la Madhurâ aman, pagghun èbhâjângè, pagghun ta' ètutup, nonjhu'aghi iman kaulâ bân sampèyan tegghu. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. È Madhurâ nè bânnèyan kabbhi topanè corona. Lambâ' taon sanga'-sanga' sè ngangghuy brungso' jâ karo sapè asaka' rowa, Ka'. Tako' ngakan rebbhâ brungso' ècolong. Taon 2020 sakèng dâri akhir zaman, haram makè la kèyaè naghina brungso'an kèya. Termasuk ustad, termasuk penceramah, nga' kaulâ nèka naghina sadhiyâ brungso', enjâ' ètemmo sapè ngaraè sorak kaulâ. Bhângkalan ta' patè kettat, Mekkasân Sumenep biyasa, Sampang tos 50. Mangkana mon lèbât Sampang, kaulâ pas bâdâ majâdhi' saragaman konèngnga kalajâr. Polisi, ro. Neng ghi' tolè pasang, dhi' kaulâ pasang, dhi' sopèrra pasang. Kapan marè pasang kabbhi, kaulâ pas atolè. Lebur enga' ngajhâri sapè asaka', cang kaulâ. La, alhamdulillah, kaulâ ajunan, masjid è Madhurâ nèka, meskipun dâlem kabâdâ'ân adâ' anjuran pemerintah èpakon jhâ' angghuy, pagghun èangghuy. Berarti untuk masjid aman, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ngangghuy masjid bân asholat ka masjid. Amin, Allahumma. Kèng èdu'aaghina, mandhâr sajâna bhâjheng saos. Mon bâri'-bâri' karo aberjamaah sobbhu sareng maghrib bân isya, mangkèn salastarèna pangajiân mandhâr samarèna dhuhur bân asar padâ bisa aberjamaah. Amin, Allahumma. Aponapa sabâb? Dân kaulâ pangajiân è man-ka'dimman salalu ngabâlâ, orèng aberjamaah nèka laèn, dârâjhâddhâ laèn. Ponapa polè sè laèn? Ghânjhârânna laèn. Ponapana polè sè laèn? Hasèlla laèn. Orèng mon abhâjâng kadhibi', nèka èbitong tong-sèttong. Artèna, mon abhâjâng kadhibi' bisa ètarèma, bisa bhunten. Kèng mon rombongan aberjamaah, samasjid ètarèma nèng sèttong, sè laèn sè lo' ètarèma, ètarèma kabbhi. Nyamana ètarèma borongan. Padâ bi' rèng jhuwâl pao. Pao nèka mon sèttong cèlo' nèka ta' paju èjhuwâl. Kèng makè sè cèlo' tello' mon èpapolong bân sè manès noro' ka Sorbhâjâ. Padâ bân rèng bhâjâng berjamaah. Makè la sè khoso' nèng kasorang, sè laèn ta' khoso', kora berjamaah khoso' kabbhi. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka abhâjâng ta' bisa khoso', khoso' adâ' remma jhâ' mangkèn. Kaulâ bân sampèyan pèkkèran cè' bânnya'na, pas abhâjâng è masjid rajâ. Ketika abhâjâng, tolèsan è bun bârâng imam haram ètolès kabbhi, sè ètolès nèka pas èbâca kabbhi, nyamana jadwal imam, khotib, ayat kursi. Wah, mangkèn bâdâ polè masjid, bâdâ lampu dhep-keddhebbhân, ro pas èbâca. Rapatkan shaf dan barisan, mohon HP dimatikan, abhâjâng bânnya' uso'ong sè èbâca. Lambâ' sahabat nèka mon asholat, ta' langkong mik pakènan dhiddhi'. Malè ta' ngemik. Operator, tèngghâl ghulâ sè makajâ' bhâi dhâggi'. Kèng ghulâ nèka biyasa acerrèng. Nèka èngghi ètèssaghi sè ma' èpajhâuwân. Dhâggi' pasanta', mon laèn ngèdhâ bi' ghulâ pasanta' nèka. Cek, cek, èngghi. Cè' terlalu kajâ, malè ta' ngemik. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak, para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Dulu kalau sahabat sholat, sahabat nèka dhimèn mon asholat nèka ketika maso' takbir Allahu Akbar, alam nèka tadâ'. Artèna coma sè aromasa abâ' ngadhep ka Allah, ta' mèkkèr sè laèn, sakèng dhâri khoso'ong para sahabat. Sampè' Sayyidina Umar nèka ketika asholat ècoco, nèka ta' èghâressa. Nèka Sayyidina Umar. Mon ghulâ bân sampèyan abhâjâng jhâ' rengngè' nèka lèbât è kennèng gheppa'. Nèka masih ta' èghâruwa mon abhâjâng, jhâ' makè tengnga ghâtel mon abhâjâng. Èngghi napa èngghi? Kèyaè ghu bhâreng, kasokan acabis èyatorè. Kèng mon tadâ' essèna jhâ' ta' santa' sè mèrco'. Èyator, Yai, èyator. Fi amanillah. Mator bi' Allah salamet sampè' dâpa' dâ' ka dâlem. Nèka nèka nembuwâghi pidato nèka mon bâdâ sè aghuli ta' nènga kandhâ. Wah, nèngalè ka sè aghuli kabbhi. Bi-lebbi pas pangajiân è pèngghir embong. Bân etrek lèbât atolè kabbhi. Ca'na ghulâ nyaman jhâ' apidato setrek bhâi ghulâ pola. Nèka mungkin ghi' bâdâ sè aghuli nèka nèka nembuwâghi sè apidato. Aku nembu ka sè aghuli kabbhi nèka. Maca'aghi sholawat bâdhi mèn. Ya Rabba bil Mustafa. Sareng. Balligh. Pakajâ, Bu'. Waghfir lana ma madha. Ya wasi'al. Saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajim minadh dhulami. Asareng, ya Rabba bil Mustafa. Balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Ya Rabba bil, asareng. Balligh, pakajâ. Waghfir. Ya wasi'al karami. Alhamdulillah. Mantan la dâteng. Tokang fotona ombâr. Ghellâ' kameramen bân tokang foto nèka èlang kèya. Dhâddhi mantan nèka sanèka la karè lowarè foto, ka dâlemmè foto. Ta' bu-ambu sè èfoto. Ghulâ bâdâ è kanto para' 2 jhâm. Haram ghi' sèttonga adâ' moto sakalè. Ghulâ kèng cè' lebur ka erroh ka mantan, jâ' mènta enga' korong ètèk, Bu. Ajâ makè bânnya' lèma' haram buso', jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, marè sè èfoto ghi. Nèka mon ghi' èfoto ta' kèra ka ghulâ sampèyan, pagghun entar ka fotona mantan. Wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha war rusli taqdima makhdumin ala khadami. Asareng, ya Rabb. Pakanjhâng, balligh. Waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami, huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi. Asareng, ya Rabba bil balligh. Waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Pon, lestarè ghi. Pon, la patoju' ghâllu ghi. Foto dhâggi' polè. Jhâringan ghulâ ma' ta' èkèdingngaghi mon èfoto tok. Pon, èlanjuttaghi nèka. Mon èsinggung bânnè karo fotona, mèkkè syutingna adhep ka ghulâ kabbhi, dulat. Aè, foto tempona anganga. Ajâ sampè' kiamat korang 2 arè anganga tok, jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya ulangi lagi. Kalau bisa, usahakan sholat berjamaah, nggih. Bisa ke masjid, ke masjid. Kenapa? Orang yang berjamaah itu nilainya tidak sama dengan orang yang sholat sendirian. Orèng mon abhâjâng berjamaah, sèttong ètarèma, sè laèn ètarèma kabbhi. Mon sèttong khoso', sè laèn ètolès khoso', itu berjamaah. Makmum, ta' kèra toman sala mon abhâjâng berjamaah. Aponapa sabâb? Noro' imam. La ta' osa ngènga'è raka'at, pola imam aruku', aruku', imam jâgâ, jâgâ. Nèka hebat rèng makmum. Arapa ghulâ bân sampèyan mon abhâjâng mè' ampo sala? Polana abhâjâng kadhibi'. Kapan jâgâ, Allahu Akbar, ollè tello', ollè empa' engko' rèng. Sala mon kadhibi', mon berjamaah ta' kèra. Makmum ta' kèra toman sala. Imam ta' kèra toman sala mon abhâjâng berjamaah. Arapa sabâb? Mon imam sala, sè mabecca' nèka è budi kabbhi. Subhanallah, subhanallah. Maghi sè binè' akopa'. La, bahkan kata Al Imam Ghazali, kaluwarga rèng lakè binè nèka mon terro dhâddhiyâ kaluwarga sè saè, tello' nèka èpakon parhatèyaghi. Kalau ada keluarga, keluarga nèka terro dhâddhi keluarga saè, rukun, dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, Imam Ghazali messen, sè partama, nafako sè èbâghi ka rajhi kodhu nafako sè halal. Nèka sè partama. Aponapa sabâb? Ketika bâdâ dhâ'ârân, dhâ'ârân nèka haram, maso' dâ' ka rajhi, otabâ èdhâ'âr bi' raka, bi' lakè, parkara haram nèka adhâddhiyâghi kalakowan orèng nèka lebur ka parkara sè ta' saè. Bi-lebbi, mon pas dhâ'ârân nèka sampè' dhâddhi na' poto, maka na' poto nèka èkadhâddhi na' poto sè ta' tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sè partama, ca'èpon Imam Ghazali, mon bâdâ orèng akaluwarga terro saèya, sè partama parlo èparhatèyaghi, rezeki sè èparèngaghi kodhu rezeki sè halal. Sè nomer duwâ', kodhu areng-bhârengan bân orèng saè, ajhâk kancaan orèng bhâghus. Maksoddhâ, mantan kodhu ghibâ cabis ka kèyaèna. Kebetulan nèka sèttong pondhuk acabis ka ghuruna, otabâ ghuru tolangnga sè è ka'dinto. È dhâlem bân-bulân, bahkan dhâbuna ulama, mon bâdâ orèng 40 arè ta' apolong bân orèng soleh, atè nèka ghâli. Mon ghâli, pan èberri'in mau'idhah nèka mengkal. Mon sèttonga ngoca', sèttonga ngoca'è. Mon sèttonga malaè, sèttonga malaè. Mon sèttonga aberri' tao, sèttonga aberri' taè. Aberri' tao. Lah, kalau ahli abis-cabisan ka orèng soleh, atè nèka lemmes. Dhâddhi, mon bâdâ atè bâk sè moghârâ ghibâ ka kèyaè. Kaulâ bân sampèyan parajâi napso, parajâi tèngka, kèng mon bâdâ è adâ'na orèng soleh sè aghuliyâ nèka tako'. Lakar bi' Allah atè nèka ta'luk dâ' ka orèng sè tako' ka Allah. Èngghi ka'dinto ulama-ulamaèpon Allah. Kèng sayang, kaulâ bân sampèyan tor kadhâng ka kèyaè nèka èghâi ton-buton ka jhâbâ ètto'. Ongghâ'â ka Banjar juwâl satè tako' ta' paju acabis ka kèyaè minta barokah, minta jimat. Dâtengnga dâri Banjar makè hasèl haram ta' acabis kèya. Tèkeppo ka pasar Bungka' pas nyeleyot ka lao'. Mè' tantar kakè, todus ka arapa? Ta' ngèbâ pèssè. Dhâddhi mon kèyaè nyangghu sè pèssèyan. Kèyaè nèka tadâ' sè pèssèyan, Bu. Èghâbây napa jhâ' èghâbây ta' parato. Spesial. Aghellâ'. Yang pertama, rizki yang diberikan harus halal. Yang kedua, untuk menjadi keluarga sè saè, ahli along-polongan bân orèng soleh, orèng-orèng sè tako' ka Allah. Sè nomer tello', la nèka ca'èpon Imam Ghazali, ahli solat berjamaah. Orèng mon ahli solat berjamaah lakè binè nèka èkatentrem, atèna èkajembhâr, lakè binè èkasaè. Bi' dân ghulâ kèng èkèr-pèkkèr dhibi', èkèr-pèkkèr ongghuwân, kèng èkèr-pèkkèr nèng. Orèng nèka mon la ahli berjamaah tho, 24 jam, bhâjâng lèma bâkto aberjamaah. Mantan lakè', mantan binè, orèng lakè', orèng binè, makè atokara la kassar mon èteppanè solat berjamaah. Èngghi napa èngghi? Sampèyan bu'-embu' nèka aberjamaah tho ka sè lakè', sèttong bâkto molaè ghi' lagghu atokar, pèrèng ghi' lagghu abi' tello' sè èpentèngngaghi. Dhuhur ta' nyapa, asar ta' sarmo, maghrib sè lakè' pahongghâ ka langghâr. Sè binè' la kèr-pèkkèran, noro' enjâ' iyâ èko. Ta' noro' engko' biyasana aberjamaah, noro' tempona cè' bâji'. Ongghâ kèya sè binè' panabit neng-neng du-paddubun mordhâjâna langghâr. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyambit tempona ta' sarmo ca'na sè binè'. Ta' nyambit lakar kennengnganna nyambit, nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Ca'na sè lakè', tompes sarmo mon satèya, Cong. Sarmo ta' sarmo. Barokana solat berjamaah. Polana raka'at sè partama la sarmo, raka'at sè nomer duwâ' bi' sè lakè' pas èyèrèt èpalanjhâng. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ca'na sè binè' san-mèsan, kah? Amin. Sè lakè' pas agrettek. Èberri' mon kèdhi', rèng. Barokana solat berjamaah. Mangkana berjamaah. Berjamaah nèka hebatta, makmum ta' kèra toman sala, imam ta' kèra toman sala. Anapa? Mon sala èpabeccè' dhi-budhi. Imam maca sorat, pas èkaloppaè. Mon aberjamaah, bâdâ sè mabeccè'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsuru hatta zurtumul maqabir. Kalla, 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 kalla. Pas èkaloppaè. Kalla, kalla. Pas buru polana kalla sampèyan, Bu. Pabeccè', Ka'. Mon imam ala kallaan jiyâ pabeccè' kèng kaloppaè. Nyambit è budi. "Kalla saufa ta'lamun." Lha, pas èterrossaghi. Iyâ, sè imam kodhu ngartè. Mon la atèl-tèl tadâ' sè mabeccè', jhâ' la tèl-tèl bhâi. Obâ sorat. Kalla, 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 qul huwallahu ahad. Lha, ghâmpang bunto' mon la qul hu, jiyâ. Jadi kan tèl-tèl kalla, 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 adâ' sè mabeccè' la pagghun kalla. Tako' padâ bi' carètana santrè. Dhâddhi bâdâ santrè, prèyèn Ramadan, ngalèlèng kon kalmat towana. Dâpa' kon kalmat towa jhâ' santrè èpangimami, tarètan. Lebur. Polana kalmat towana makmum kadhârina ngetter sampè' sorat ta' atal-talan sè èbâca. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illalladzina, illa, illalladzina, illa, illa, illalladzina, illa, illa. Bâ' mattowana ngoca' è budi, "Cong, 5 mennit, illa atto', Cong." Temmo dâ' iyâ trawi dhibi' bhâi lekkasan ghellâ'. La dhung-kadhung koca' santrè sè èobâ'â todus tako' nyangghu ta' tao, èterrossaghi, "Illa, illa, illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Nyambit mattowana, "Amin dukalèna, Cong." Dhâddhi pola ta' tao jhâ' ghi' terrossaghi. Pangartè sè è budi pola ètemmo jhâ' sala. Itu yang pertama. Rasulullah menyatakan, "Al-masjidu gharibun fima baina qaumin la yusalluna fih." Mon masjid ta' toman èbhâjângi, maka masjid nèka gharib. Alhamdulillah, untuk kalangan Madhurâ aman, karena sadhâjâ masjid napa-napa polè kabâdâ'ân biyasa, sampè' corona ri'-bâri' pagghun èbhâjângin. Mandhâr bi' Allah èpaistiqomah. Amin, Allahumma. Makanya dulu itu ulama mon aghâbây masjid, masjid nèka lambâ' bi' kèyaè mon ta' èberri'i lapangan, yâ dhi'eng masjid èberri'in kolam tempat alangngoy. Arapa sabâb? Na'-kana' kènè' ma'lè biyasa ka masjid. Amaèn ebbal è adâ'eng masjid, kalambhi èbukka' èsabâ' ka masjid. Bân malem na'-kana' kènè' tèdung, aghâr sè ka masjid. Abhâjângnga, abbala. Kèng sè èkapentèng bânnè masalah nèka, jhâ' laghi' kènè' biyasa abal. Kèng ma'lè bâdâ, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, atè nèka ma'lè biyasa aghântong ka masjid. Mangkana ajunan, para bapa', para èbhu, mon na'-kana' kènè' amaèn ka masjid, na'-kana' kènè' Jum'atan maso' ka dâlem, nèka jhâ' pas oddhep, nyèmpang, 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 tinggal. Aghâjâ', mon sè kènè' aghâjâ' bi' sè towa bhârengngè. Bânnè bhârengngè aghâjâ'. Sè neng-enneng bhârengngè. Lè ta' aghâjâ', jhâ' soro nyèmpang, padâ bi' molodhân. Dhâddhi nga' molodhân bi' bhâreng man-kamman, mon bâdâ molodhân, bâdâ rèng amolodhân nangghâ' pangajiân, ana' nèka ghibâ. È masjid amolodhân, ana' nèka ghibâ. Madrasah amolodhân ghibâ. Mangkèn napa' ka madrasah ta' kèra ngèdingngaghi ka sèbu. Ta' penting la kèra ngèdingngaghi, sè penting kor la hadir, mellè bung-palembungan, mellè jhâjhân. Kèng ma'lè andi' atè kerrong ka molodhân taon dâteng. Padahal kèng terro mellè bung-palembungan. Kèng mon la bâgi kènè' biyasa kerrong, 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 kapan towa na'-kana' kènè' nèka biyasa kennal kalabân maulid, karna 20 taon, 30 taon, sè bhâkal amolodhân, sè bhâkal ngèssè'è masjid nèka bânnè kaulâ bân sampèyan, tatapè na' poto, na' poto kaulâ panjhennengngan. Paham, ghi? Dhâddhi, mon bâdâ molodhân rajâ, ana' ghibâ. Masjid amolodhân, ghibâ. Bâdâ pangajiân kadhi nèka, ghibâ ana' tinggal makè ta' ngajhi, entar tèdung la tèdung, sè penting ghibâ. Nèka sè èghibâ mon molodhânna molodhân umum, masjid amolodhân, sakola'an amolodhân. Kèng mon tatangghâ amolodhân, jhâ' ghibâ. Berkaddhâ korang, berkaddhâ ghâbây 100, pas korang 50. Ternyata tatangghâ andi' ana' duwâ' pas ètèngtèng kabbhi. Dhâddhi, mon molodhânna umum bhâkta, kèng mon molodhân khusus jhâ' ghibâ. Paham, ghi? Pon, itu yang pertama kata Rasul. "Al-masjidu gharibun," masjid nèka anèh, asing. Mon masjid nèka ta' èbhâjângè. Mandhâr bi' Allah èpaistiqomah kaulâ bân sampèyan pagghun abhâjâng ka masjid. Amin, Allahumma. Yang nomor dua, "Wal Qur'anu gharibun fi manzili qaumin la yaqra'una fih." Qur'an nèka asing, Qur'an nèka ta' pantes, Qur'an nèka ta' cocok. Mon Qur'an bâdâ è sèttong tempat, kèng orèng sè andi' tempat ta' toman maca'an Al-Qur'an. Mangkèn nèka molaè aghâ' èlang, Ka'. Lambâ' orèng nèka ngajhi Qur'an nèka biyasa. Dân ghulâ andi' embaè rèng. Nèka lambâ' ghulâ ghi' nyapo' taon 99. Embaè rèng ghulâ nèka mon dâri sobbhu, mon ta' dâgâ arè tèngghi sampè' sekitar kol 7 jhâ' mangkèn ta' toron dâri langghâr. Napa sè èbâca? Ngajhi. Padahal laguna lagu angklong. Yâ, jhâ' la rèng towa. "Walladzina idza fa'alu." Kèng ngajhi mèkè sanèka. Rèng lambâ' nèka po-seppona kan ngajhi kabbhi, ta' ènggi? Kèng rèng Madhurâ lambâ' mon ngajhi nèka korang anganga. È compo'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sè è Madhurâ korang anganga. Mon sè è Sorbhâjâ, talèmpas anganga ghâllu. Wa jakalu lillaki kantata. Sè è Sorbhâjâ nèka. Kèng ngajhi. Mèkè sanèka, kèng ta' nèng co-koco, Bu. Rèng lambâ' nè mèkè sanèka ta' nèng co-koco. Dhâddhi bhuju'. Mèkè la ngajhi pot-lopot, akandhâ pot-lopot, orèng lambâ' ta' nèng co-koco. Mangkèn mèkè la ngajhi sè pasti ghu bâdâ rèng dhâddhi bhuju'. Ènggi napa ènggi? Kaulâ toman pangajiân daerah Pataonan Bhângkalan, sèttong bhuju' nèka, Bhuju' Ung, sèttong kobhurân, Bhuju' Ung 48. Ca'na kaulâ lambâ' nèka orèng rang-rang, mon pas 48 dhâddhi bhuju', berarti sadhisa dhâddhi bhuju' kabbhi. Sèdhâ dhâddhi bhuju', èttongnga sèdhâ dhâddhi bhuju', èttongnga sèdhâ dhâddhi bhuju'. Percis bânnè kanto nè. Matè dhâddhi jhârângkong, èttongnga matè dhâddhi jhârângkong. È Durjân padâ ènggi. Lambâ' nèka mèkè la maca nèka pot-lopot dhâddhi bhuju' lambâ'. Mangkana kaulâ mangkèn serrèng ngabâlâ man-kamman. Orèng nèka mon la seppo, mon la omor 80 taon ka attas, nèka mèkè la adhâbu sala torot, jhâ' la'-sala'aghi, la pènta duwâna bhâi. Orèng mon la omor 80 ka attas nèka angkatan salamet. Jhâ' rèngan Facebook ta' tao, WA ta' ngartè, HP ta' neggu'. Kalèbun ater pèssè, "Ya', Pa', sombhângan ka kakè, Pa'. Sombhângan dâri dimma, Cong? Sombhângan dâri corona, Pa'." Alhamdulillah, èdu'aaghina mandhâr lanjhâng omor corona jiyâ. Yâ, marè PSBB, PSBB polè sampè' Januari mangkèn. Dhâddhi, mon la po-seppo nèka, du'aaghi saos. Rèng lambâ' nèka ahli ibadah, rèng lambâ' nèka pangataowanna dhiddhi' kèng èamallaghi. Mangkèn torè kaulâ bân sampèyan mandhâr bisa noro' bunte' lalampan bângaseppo-bângaseppo, Qur'an bisa'a èbâca, sehingga kaulâ ajunan ta' termaso' orèng sè gharib è dhâlem hadisèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Selanjutnya, Rasulullah menyatakan, "Wal mushafu gharibun fi jaufil fasik." Qur'an nèka asing ta' pantes. Mon Qur'an èbâca kèng orèng sè maca Al-Qur'an, pagghun ta' ambu dâri kalakowan-kalakowan ma'siyat, pagghun ta' ambu dâri kalakowan-kalakowan jhubâ'. Artèna kadhi napa? Anyo'on torè ka Allah, mandhâr ghulâ bân sampèyan ahli maos Al-Qur'an, bânnè karo ahli maos Al-Qur'an, tapè Qur'an sè èmaos mandhâr dhâddhiyâ kalakowan, bânnè karo èbâca tapè ta' dhâddhi kalakowan kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Ghulâ serrèng ngabâlâ man-kamman, mon orèng terro ahli maca Al-Qur'an, Qur'an nèka jhâ' pajhâu. Mon sampèyan andi' sajâdâ èsabâ' è kamar untuk pabhâjângan, berri'in katthok, pas berri'in Qur'an, bân marè abhâjâng, mon ta' dâgâ ngala' Qur'an jhâ' ndhâr-jâgâ. Pola sè ngajhiyâ bânnya' sengka, jhâ' nya'-bânnya' ngajhi dhiddhi' saos. Sè pentèng bân bâkto bisa ngajhi, dhuhur ngajhi, asar ngajhi, maghrib ngajhi, isya ngajhi. Nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Khairul a'mal adwamuha wa in qallat." Ghus-bhâghussa kalakowan nèka sè bisa èkalako ros-terrosan meskipun sakonè'. Dhâddhi marèna dhuhur bukka', "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Shadaqallahul adzim." Dhâggi' marè asar bâca polè. Ghân yâ saayat lèma bâkto ollè lèma ayat. Alhamdulillah, cè' lebura ngajhi ka'dinto mènta bâdâ kerupung bhâreng è bâbâ. Tèngghâl sè lao' dâri pola capo' dâpa' ka lao' kèya dhâggi' nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ada enam perkara yang kata Rasulullah itu adalah asing. Yang pertama, masjid nèka asing, ta' pantes ketika ta' èsolatin. Sè nomer dua, Al-Qur'an ta' èbâca. Sè nomer tello', Qur'an èbâca kèng ta' dhâddhi kalakowan. Sè nomer empa' bân sè nomer lèma', Kanjeng Nabi adhâbu, "Ar-rajulus shalihu gharibun fi yadi imra'atin sayyi'atil khuluq." Pas sè nomer lèma', "Wal mar'atus shalihatu gharibatun fi yadi rajulin sayyi'il khuluq." Mon bâdâ orèng lakè' soleh tako' ka Allah, sè lakè' bhâghus, ternyata andi' binè, sè binè ta' noro' bhâghus, nèka ta' pantes. Sè nomer lèma', sabhâligghâ, sè binè sè solihah, sè binè sè tako' ka Allah, kèng sè lakè' ta' noro' soleh, ta' noro' bhâghus, ta' jhungghus-bhâghusân, bi' Kanjeng Nabi èdhâbu gharibun, padâ ta' pantes. Dâri hadis ka'dinto èpangghi sebuah penjabaran, ketika rèng lakè' nèka bhâghus, maka rèng binè wajib nyesuwaiyaghi bhâghus ka rèng lakè'. Ketika rèng binè nèka solihah, maka rèng lakè' nèka wajib nyesuwaiyaghi bhâghus dâ' ka orèng binè. Lakè binè nèka kodhu jhungghus-bhâghusân, lakè binè nèka kodhu jhung èsaè. Masalah konflik keluarga, kabbhi, Ka', èngghi napa èngghi? Bâdâ keluarga sè ta' atokar? Adâ', mangkana ghellâ' sè èkabâlâ sareng Kè Anis, "An-nikahu farhu syahrin wa ghammu dahrin." Nèka nèka bhunga sabulân, mangkana sè bâdâ istilana nèka bulan madu bânnè taon madu. Arapa mè' bulan madu? Lakar sabulân nèka bhungana rèng mantan. Marèna, percekcokan nèka biyasa, kèng ca'èpon ulama, orèng nèka kodhu dewasa ngadhebbhi tokar permasalahan rumah tangga. Karna mon orèng la akaluwarga nèka tandhâna sè lakè' orèng lakè' dewasa, sè binè' orèng binè' dewasa. Artèna, ca'èpon orèng ka'dinto jhâ' sampè' nèmor sataon leddhuk ghârâ-ghârâ ojhân saarè, bhâghus abit-abit, arabât abit-abit, sabulân bhâghus, sabulân arabât, sabulân nèser, sala saarè. Sampè' andi' kalakowan-kalakowan sè ta' èsasowaiyaghi kalabân syariat Islam. Orèng lakè binè nèka èpakon jhâ' atokar ghi' ta' bisa. Ghâllu, nah, ghâllu ta' èngghi? Sè la saos. Mangkana mantan nèka bâdâ istilah mantan anyar, mantan laju. Mon la mantan laju nèka èro jhâ' atokar dâ' remma. Napa-napa polè rèng tanè, makè la kèyaè atokar. Kèng karo bhidhâna mon kèyaè nèka atokar dâri lowar, atokar èpamarè ka lem roma. Kaulâ bân sampèyan mon atokar è lem roma, pas acerrèng kalowar. Padâ-padâ atokar. Ghellâ' sareng Kè Anis èdhâbuwâghi, rèng binè' nèka ca'èpon bânnya' dhâbu. Lakar la kodrat rèng binè' bânnya' dhâbu. Kèng bi' Imam Ghazali èdhâbuwâghi, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." Mon bâdâ orèng sabbhâr ka lèsanna orèng binè', maka sabbhâr nèka tamaso' bânnya' cobâ'ânna para wali. Maksoddhâ kadhi napa? Lambâ' orèng nèka bânnya' èangka' bi' Allah dârâjhâddhâ. Kèng marghâna sè binè' bânnya' dhâbu, sè lakè' sabbhâr. Artèna, calèpèra rèng binè' nèka ngèbâ kabhâghusân ka sè lakè', kor sè lakè' bisa sabbhâr. Bânnya' lambâ' nèka ca'èpon Imam Ghazali, orèng dhâddhi wali nèka bânnè kèng apasa, bânnè kèng hajji, bânnè kèng bânnya' ngajhi. Sè binè' ghighir ta' bu-ambu, sè lakè' neng-enneng sabbhâr, sè lakè' èangka' dhâddhi wali. Mangkana mon sampèyan, Ka', andi' binè calèpèr, man-paèman, Ka'. Pola sampèyan kèng wali, yâ. Iyâ, sè tenna-tenna pola dhâddhi wali morid, lagghu-lagghu. Mè' kasokan napa, Sam? Mè' nga' sèng maresabi. Padâ, Ka'. Makè durjân padâ, sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè jâ padâ. Kèng mon sampèyan sabbhâr dhâddhi kamoljâ'ân, artèna kadhi napa? Tadâ' orèng sè ta' andi' kakorangan, Bu', èngghi napa èngghi? Adâ'. Mangkana mon sadar rèng lakè' jhâ' rèng binè' ta' samporna, mon rèng binè' sadar jhâ' sè lakè' manossa biyasa, pastè bâdâ kakoranganna. Insyaallah ketika mangghi kakorangan nèka paham maklumin. Paham? Jelas? Bânnè ta' ollè atokar, atokar ghulâ bân sampèyan, kodhu atokar orèng lakè binè nèka. Èngghi, ghulâ serrèng abâlâ pangajiyân è man-kamman. Rèng lakè binè katokar nèka penting, Ka'. Anapa mè' penting? Tokar nèka fungsina maanyar parkara sè laju. Dhâddhi mantan nèka mon la abit, lo' padâ bân mantan anyar. Mon mantan anyar kan cangghellâ', entar ka jeddhing, tapakpak ka bâto, bâtona sè èghighiri. Enjâ' bâto neng dinna' ètemmo jhâ' bâdâ orèng lèbât, ta' pas bâto sè kalèro. Andi' ana' duwâ', mènta ater, Ka', dâ' emma, Lè', entar ka jeddhing, dheplok ngarè' kèrè', mangkat. Tako', Ka', bâdâ rèng matè. La mangkat palèng bhâdhuk jhârângkong èkala'a karèna èko. Mangkat sè binè' pal-tapèlpal, dâpa' ka dâ' jeddhing, ghârâbâk, arapa, Lè', labu, Ka', tapakpak ka bâto, lakar ta' mella' bighina matana jhâ' mon ajhâlâ. Lakar mantan nèka kan sanèka bâdâ lajuna ta' èngghi? La ketika laju, la tobuk, la sengka, la biyasa, bi' Allah pas èberri'in tokar. Orèng nè pan marè atokar, bhuku ta' pas anyar polè. Sè ghellâ' bâji' pan marè atokar, pas nèser polè. Èngghi napa èngghi, Bu? Po-seppona nyabbit nè kènèng jhâ' ngoca' ta' tao kakè. Kerupuk nyèkakan abi'. Ako akadâ kawatowan rèya. Èngghi, èngghi. Ta' èngghi, Bu, mon marè atokar sampèyan ghu ta' apa? Ghellâ' bâji' cermot pas atokar. Marè atokar ghu ta' apa nèser polè, ta' èngghi? Nèser polè kasta ghellâ' ngoca' kasar. Setrum masa ta' polè, ta' èngghi, Ka'? Sampè' sè lakè' sè ngoca' adâ'-adâ' pan marè atokar, jhâ' pas ta' tao. Engko' dhâggi' ngoca' apa, yâ? Ghu ta' enga' mantan anyar, Ka'? Sè ngoca'a ta' tao. Kadhârin terro alasan sè ngoca', sè lakè' pè-apè nyarè senter, Ka'. Kèng kadhârina ghupo sè nyarè senter, senterra èsenterraghi. Dâ' emma, Lè', senter ta' mastè bâdâ dinna' rèya, Lè'. Sè binè' nyambit sè ètegghu' jhâ' bighina matana èko. Tokar nèka penting dâlem keluarga, tapè kodhu dewasa menghadapi tokar. Artèna, ketika bâdâ sèttong panas, sè laèn jhâ' nas-manasè. Mon sèttong peggel, sèttongnga neng-enneng. Mon sèttongnga peggel, sèttongnga neng-enneng. Artèna kodhu amaklum, jhâ' sè lakè' nèka andi' kakorangan, sè binè' padâ andi' kakorangan. Manossa, Ka', mon sampèyan terro binè sè ta' andi' kakorangan sakalè, jhâ' abinè manossa, abinè katebbhung, ro. Padâ makè sampèyan, Bu, terro lakè sè lo' sala sakalè. Alakè ap-sa'ap. Mon ghi' anyama manossa, al-insanu mahallul khata'i wan nisyan, lakar kennengnga sala, kennengnga lop. Mangkana mon orèng nèka nyarè salana orèng, ta' kèra bâdâ bhendherra orèng. Èngghi, jhâ' ta' èsarè salana bhâi sala kabbhi orèng. Arapa? Lakar mahallul khata', lakar kennengnga sala. Dhâddhi mon manossa nèka kennèng èsarè salana, padâ bi' nyarè aèng ka tasè', ta' kèra abâli sampèyan. Paham? Mangkana rèng lakè' jhâ' nyarè salana rèng binè', rèng binè' jhâ' nyarè salana orèng, padâ patang amaklum, padâ patang pasabbhâr, padâ patang jâ-kajâ. Mè' ta' atokara jhâ' lakè' binè' nèka laèn kabbhi, Bu. Biyasa tokar nèka biyasa. Kèng kodhu dewasa ngadhebbhi permasalahan. Ghulâ nolè atokar bân nè'-binè', kèng makalattho' ghulâ, Ka'. Èngghi, ghulâ malaè, nè'-binè' macem alabâna, ambu rèng ghulâ, sadar. Yâ, tor kadhâng ketika ghulâ tèngghi, nè'-binè' sè makala. Ta' nèng labân, nè'-binè' akantha tèngghi, ambu ghulâ. Mon èlabân, bahaya. Kèdhi' pan parlo dâtengnga pangajiyân, rowa rèpot, Ka'. Kapan èdulит, pas adhep tèmor, melkot. Èdulит polè, pas napang, pas bâdâ remma mola napang, jâ, Bu. Sè lakè' pas ngoca', "Uh, dâ-padâ napang, tango abinè bârâkay bhâi lambâ' èko." Èngghi napa èngghi? Kèng mon ghulâ ngoca', nè'-binè' tempona emosi, pas peggel, ghulâ la ngalaèn. Ngoca' lagghu' polè. Sè binè' macem emosi, ghulâ la ngalaèn. Dâtengnga pangajiyân dhâggi' jhâ' parlo, aro ghulâ ta' rajâ lako, Ka'. Tinggal atanya, "Lè', ènè' ngèddhâ, Lè'?" "Èngghi, anapa, Ka'?" "Eh, mon ènè' ngèddhâ, ya' kacongnga ngèdhing." Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè pentong bân tisu rè bi' ko'. Kakè jhâ' mon la ikhtibar neng dâdâ ghulâ, ghu' mon mantan jhâ' ro'-noro'. Adhu, untu. Paham èngghi? Jelas èngghi, Ka', èngghi? Wajar kabbhi permasalahan. Artèna, mon siap bâgi mangkèn, mantan anyar sè kaduwâ. Umpama budiyân ketika panjhennengngan dhâddhi mantan laju. Pas bâdâ kata'cocoghân sampèyan, "Iyâ, ongghuwân, iyâ, jhâ' lakar la manossa tadâ' sè samporna." Pas napa dâdâ iyâ. Can sè lakè' jhâ' tang binè manossa, pahèro jhâ' sala sakalè. Can sè binè' jhâ' can lakè rè orèng, pahèro bhendher tho. Insyaallah padâ sadar, insyaallah makè atokara ta' kèra abit. Allahumma. Mon ghi' anyar iyâ ta' kèra mon nga' nèka, mon nga' nèka nè sè lakè' ngoca', "Samangkèn ampon apolong, bân orèng sè èkakerrong, sè bhâkal dhâddhi embu' kacong. Jhâ' laghi anyar, ngasik. Sapa ngoca' asik ghi' bhuru? Mon sampè' ngoca' tarik sessu mongko, èpènthong bândhi mèngko. Arè bânnè orkes rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana rèng lakè binè nèka kèro ca' atokar dâ' remma, jhâ' rèng laèn kabbhi. Rèng lakè' aghâr sara. Ngalèmès rèng lakè' jâ, Ka'. Tamaso' sè ghu mik rè. Mangkana pas nyamaè lakè', makè koca' ella apa ghun nyelekè. Rèng binè' laon talèbât. Èngghi napa èngghi? Mantan pokol 1, masa ngales kol 12, haram kol 2 ta' marè ales jâ. Sè kanan ghâmpang, sè kajâr sè èpapadâ'â bân sè kanan jâ po'lot tadâ' èlang koncong, Bu. Ètajemmè polè, marè ètajemmè, marè ètajemmè, pas èberri'in oli. Marè èberri' oli, panè pasang bânnya' ghâllu olina, pas cabrak, èhapus polè. Laèn pèpèna. Pèpèna bârna bâllu'. Ebbing, mèra, dongker, bungo, beddheng, pola tao rèng tantem ka bungkana accem, ro. Rèng lakè' aghâr sara, rèng binè' laon talèbât, èsoro ca' atokar. Rèng lakè' bi' Allah ètakdirraghi ta' patè bânnya' lebur akandhâ. Rèng binè' akandhâ ètto'. Nèka mon ta' sadar, nèka marghâna nèka bhâkal atokar. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ca'na sè binè', "Arapa kakè mè' ta' jembhâr, Ka'? Neng-enneng lè', engko' kèng tempona ta' anu pèkkèran." "Iyâ, kabâlâ ghâllu, Ka'. Bâdâ apa kan ta' nyam-, neng-enneng colo' jâ' engko' tempona pegghel." "Iyâ, neng-enneng, Ka'. Kèng mon neng dâ' remma jâ' ta' èkabâlâ, kabâlâ ghâllu dhâggi' ko' pas neng-enneng. Neng-enneng pas pabiyar bi' ko'." "Iyâ, Ka'." Èro neng-enneng jâ' napalpal. Jâ' lakar lalaèn bi' Allah rèng lakè' èpadhidhi' kadhâ, rèng binè' èpabânnya' kan. Kèng ghulâ compo' mon katamèyan sennengngan rèng binè', Ka'. Èngghi. Mon katamèyan rèng lakè' nèka pas èangka'è jhâjhân, ngoca' sakalèyan. Marè ngoca' sakalèyan ambu pas nondhu' sambi mèkkèr, jhâjhân èpaghemmet. Tor kadhâng bânnè karo jhâjhân haram maghi roko' pas èpatadâ', pas araghâ. Adhu, roko' ghu ta' cècèr, ta' la ghemmet bân roko' bhârâng. Mon rèng binè' bhunten, Bu. Ngadâ'. Kalèma tamoyya, èangka'è jhâjhân sapèrèng, haram ta' lowang sakalè. Ca' molaè dâpa' sampè' molè ta' ambu sakalè. Kakè tokang, Bu. Iyâ, lè' tokang. Iyâ, Bu, engko' bâlâmbâ. He'em, ta' ambu. È compo', Bu, è compo', è compo'. Rèng compo', mon è kanto ghulâ mon ngabâs dâri salèrana nèka macem sara'an èngghi. Kèng bi' Allah mandhâr padâ'â dhâddhi lan-jhâlânna kasaèan. Allahumma. Allahumma. Laèn. Sampè' dhâbuna Kèyaè Mekkasân, setrum rèng lakè' bân rèng binè' nèka laèn. Mon rèng lakè' nèka padâ bi' lampu nèka, lampu nèka. Nèka rèng lakè'. Arapa lampu? Lampu nèka ta' osa colokaghi, ta' osa copaghi, ghânta girsèng ka kabellâ bengkang bhâi odi'. Lampu! Ta' bisa sè adhâng masjid, yâ. Ongghuwân lampuna sanèka, Ka'. La, kèra. Mon rèng binè' nèka jhâ' sakènga bhârâng nèka setrika'an. Setrika'an nèka nagina copaghi ghâllu. Sè panassa abit setrika, yâ. Jhâ' nanga', jhâ' nanga', jhâ' nanga', semmo panas, semmo panas, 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 terros pas cè' panas kapan lè satengnga jhâm. Sè panassa abit, kèng lebur setrika nèka ghulâ mon la kadhung ollè panas makè copna ècabut. Apa sapa kotang, jè? Nèng ghin pèlè tellora dhâggi', yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pramèla dâri ka'dinto, ulama pas adhâbu, orèng akaluwarga nèka mon terro saè, empa' nèka kodhu tegghu', empa' nè. Sèra saos akaluwarga, terro saè, empa' nèka tegghu'. Karna kaluwarga nèka, tadâ' kaluwarga nèka sè tadâ' permasalahan. Sampè' èdhâbuwâghi bi' ulama, "Al-arusain karakibis safinah." Orèng amantanan nèka, orèng alakè abinè, padâ bân rèng nompa' kapal. Orèng nompa' kapal, mon ghi' ta' nompa' ka kapal nèka terro sè nompa' kapal kabbhi. Saamponna nompa' kapal, èyater bi' kaluwarga areng-bhâreng. Rambingnga bâdâ sè ngèbâ'aghi, sè kaduwâ ongghâ ka attas kapal, dibâbâ èterro bunte', èjhelling, dhâdhâ, mangkat kapal la ajhâlân, ghellâ' kapal sè neng-enneng ketika bâdâ è pèngghir, kapan ka tengnga, angèn santa', omba'eng rajâ, kapal la palang ngolèng, nè. Kapan kapal athak-kèthak sè lakè' pas ngoca', "Lè', engko' ghu ta' macem mabu', èpècèttaghi, Lè'." Sè binè' ngoca', "Kakè ta' mabu' jhâ' engko' tompessa èko." Artèna kadhi napa? Parjhâlânan dâri adâ' ka budi nèka bhunten lakar ta' loros. Sampèyan makè la ngabâs bâdâ kèyaè, enga' sè ta' atokar. Karo è sampèyan sè ta' atokar, kas. Adâ' rèng kalowarga nèka ta' atokar. Èngghi napa èngghi? Pèrèng cè' tèkathèk ta' kèng polana polong, kas. Sepeda motor amonyè det, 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 ta' kèng polana patang tembung è dâlem. Lakè' binè' apolong sèyang arè sèyang malem, laèn pèkkèranna, laèn pendapatta, laèn fisikka, èroca' atokar. Ca'na rèng Arab mustahil. Kèng coma bânnè masalah tokar, la kabbhi tokar nè. Kèng sè palèng penting ketika atokar kodhu dewasa. Sè lakè' andi' kakorangan, sè binè' andi' kakorangan, maka kodhu padâ patang notobhi kakorangan. Ta' ollè mokka' kakoranganna rèng binè' ka rèng laèn, ta' ollè mokka' kakoranganna lakè ka rèng laèn. Tor kadhâng bi' orèng èalem, "Ontong kakè, Lè', andi' lakè sè lalakè santrè, sè lalakèna ghântheng, pas ghi' konèng, pas ghi' soghi." Ngoca' sè binè', "Iyâ, ca'na kakè ontong, tang lakè coma ghi' konèng, pora' ngèbokanga cè' bânnya' ngèko." Orèng ngoca' ghântheng sèttong. Artèna kakorangan nèka ètotobhi dalam lingkup keluarga bisaos. Justru keluarga antara satu dan lain saling menutupi. Insyaallah pagghun dhâddhi keluarga saè. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nèka mon seppo-seppo nèka insyaallah ngartè ka-ponapa sè èkoca' dân ghulâ. Mon mantan anyar ghi' ta' ngartè. Kala bi' dân ghulâ èkabâlâ, ghu'-lagghu' mon la mantan laju, jhâ' sakènga tapakpak ka-ponapa sè èkoca' bi' ghulâ, pas sadar. Oh iyâ, sè èkoca'aghi Tad Holil ro ongghuwân. Insyaallah saka'dinto. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sehingga mantan nèka dhâddhi mantan sè pagghun saè. Sampè' bi' Allah èpapolong ka sowarghâna Allah. Sè lakè' santrè, sè binè' santrè. Kor sè lakè' ngastètè, sè binè' tè-ngatè. Insyaallah èpastè dhâddhi jhudhu sampè' matè. Amin, tè. Èwa' du'aaghi cengngeng sampèyan. Mandhâr mantan nèka sareng Allah èpalanggheng sampè' ka akhèrat. Amin. Mangkana du'aaghi mandhâr dhuliyâ andi' katoronan. Karna na' poto nèka ca'èpon talè. Èngghi napa èngghi? Orèng mon andi' ana' nèka jân sekken. Ca'na sapa, Tad? Bânnè jân lorghâ, jân sekken. Arapa sabâb? Mon orèng nèka la andi' ana', ngghi, makè la kamma ana'na cermet, mon enga' ka ana' nèka burung sè ca'-ngoca'an bânnèyan. Mon la andi' ana', makè la kabung ana'na tempona peggel, ana' nèka dhâddhi tamba ka peggel. Nah, mangkana ana' nèka èkabâlâ masekken, sampè' ulama adhâbu, "La tahsulur rahmah illa ba'dat tawallud." Kanèserran sè samporna rèng lakè binè nèka ta' kèra èkaollè kecuali marè andi' ana'. Mangkana du'aaghi, Mbak Listiana, nèka ghi. Istiana napa Listiana? Apa? Listiana. Mbak Listiana nèka du'aaghi torè, bân taon mandhâr rembi'â. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Arapa makè kocèng kala jâ. Lha ta' pa-apa, kor ana'na sehat, embu'na sehat, rembi'na ghâmpang ghu pa-apa. Èngghi napa èngghi? Èngghi. È compo' ghulâ nèka bâdâ sèttong kèyaè. Ka' Suki nèka onèng, è Gresik. Ghuru dân ghulâ. Nèka, kèyaè nèka andi' pottra dâri sèttong rajhi, 24 pottra. 24, Bu'. Ghulâ mèkkèr, mon sampè' 24 nèka bânnè ajhân, asem rembi' nèka. Lahir bân taon lahir, bân lahir nèka bân taon lahir, lahirra ghâmpang ètto. Sampè' pottrana kèyaè nèka mon la apolong pas amaèn è tanèyan, ta' èpangghi sè kemma sè towa'an, sè kemma sè ngodâ'ân. Pola terro tao sè towa'an ghi' bukka' salebbhâr, pola bângkong cellengngan ya sè towa'an. Ongghuwân nèka. Alhamdulillah, bi' Allah. Orèng mon la ana' nèka bânnya' ètalè'è kalabân ana', sehingga keluarga nèka dhâddhi keluarga saè. Amin, Allahumma. Apa-napa sabâb, para bapa', para ibu? Mè' ana' èdu'aaghi ka mantan ma'lè lekkas andi' ana', ma'lè sekken. Ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman. Mantan nèka bânnè karo mapolong sè ngodâ. Mantan nèka mapolong sè seppo polè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bânnè karo antara Mas Faisal sareng Mbak Listiana sè apolong. Rèng seppo padâ rèng seppona mangkèn tarètan. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ mon acara mantan. Lambâ' nèka mon bâdâ lamaran po-seppo, dâri mantan lakè' ka mantan binè', pastè ngèbâ'aghi jhâjhân sè anyama pelotan. Arapa mè' ngèbâ'aghi pelotan? Pelotan nèka artèna duwâ' kalowarga nèka ma'lè sajân atoktok, ma'lè sajân atarètan. Èghibâ'aghi jhâjhân sè anyama tettel, artèna tettel, duwâ' kalowarga nèka ma'lè sajân rapet, ma'lè sajân abhuntel. Èghibâ'aghi jhâjhân sè anyama dudul, apa artèna dudul? Mon terro saè jhâ' salèng du-ngaddu, jhâ' salèng mamadul, ta' saè è bârâ' torè jhâ' pakatèmor, ta' saè è tèmor jhâ' pakabârâ', jhung bhâghusân, jhung saèyan. Pas èghibâ'aghi wâ'-buwâ'ân sè anyama ghedhâng, arapa mè' ta' èghibâ'aghi accem, cèlo' mon accem, Ka'. Ghedhâng nèka artèna ghet-sangghet bân dhâng-ngaddhâng, mantanna ma'lè sekken, sè lakè' mandhâr ta' abinèya polè, sè binè' mandhâr ta' alakèya polè. Pagghun dhâddhi jhudhu bâris, è dhunnya ka akhèrat ta' sa-pèsa polè. Amin, Allahumma. Polana ghedhâng nèka wâ'-buwâ'ân sè pan marè abuwâ nèka ta' abuwâ kèya. Abuwâ sakalèyan pas matè. Dhâddhi sè èkarebbhâghi kala èghibâ'aghi ghedhâng ma'lè mantan nèka karo alakè sakalèyan, abinè sakalèyan, èkasango sampè' ka akhèrat. Mangkana mon è kanto bâdâ gheddhâng marè abuwâ, pas ghi' abuwâ'â polè, pogher, Ka', ta' bârâs gheddhângnga jiyâ. Mandhâr bi' Allah dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Makanya kembali kepada hadis Rasul, "Ar-rajulus salihu gharibun fi yadi imra'atin sayyi'atil khuluq." Mon bâdâ orèng lakè' bhâghus tako' ka Allah, sè binè' ta' noro' bhâghus, maka nèka ta' pantes. Sè nomer lèma', sabhâligghâ, "Al-mar'atus salihatu gharibatun fi yadi rajulin sayyi'il khuluq." Mon bâdâ rèng binè' tako' ka Allah, sè binè' bhâghus, ternyata lakèna ta' noro' bhâghus, nèka ta' pantes. Napa sè maksod ta' pantes? Akhèr hadis nèka pas ètotop bi' Kanjeng Nabi, "Innallaha la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah nadratar rahmah." Mon bâdâ orèng pagghun dâlem kabâdâ'ân ta' pantes, ta' nyocokkaghi, ta' menyesuaikan, mon sè lakè' la tako' ka Allah, sè binè' ta' tako' ka Allah, sè binè' la bhâghus, sè lakè' la bhâghus, sè binè' ta' bhâghus, maka sè ta' noro'aghi bhâghus nèka bi' Allah ta' kèra èkennèng senneng arè kiamat. Otabâ sabhâligghâ, sè binè' la tako' ka Allah, sè lakè' ta' tako' ka Allah. Sè binè' la bhâghus, sè lakè' ta' bhâghus. Maka è akhèrat padâ ta' ètèngalè bi' Allah kalabân panèngal rahmat. Pramèla dâri ka'dinto torè du'aaghi mandhâr secara khusus mantan sè kaduwâ, mandhâr bi' Allah sampè' bingkèngan jhung ghus-bhâghusân, jhung èsaèyan lakè' binè'. Allahumma. Secara umum, kaulâ ajunan sè hadir, mandhâr kaulâ ajunan sè hadir padâ dhâddhi kalowarga sè è dâlem kasarè'anna jhung ghus-bhâghusân, jhung èsaèyan. Sè orèng mon ngalako jhung ghus-bhâghusân, jhung èsaèyan nèka, insyaallah dâri dhunnya ka akhèrat saè, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâna Allah. Sè ka'dimma Allah adhâbu, lakar tojjhuwânna kaulâ bân sampèyan èberri'in matè, ta' èpaodhi' ètto', lakar kèng ngettessa sèra orèng sè bisa alako jhung ghus-bhâghusân è dâlem sarè-arè'anna. Sampè' Allah adhâbu, "Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah adhâddhiyâghi sèdhâ, Allah adhâddhiyâghi odi', kèng ngettes, ayyukum, ma' ka'imma sampèyan, ahsanu, sè bisa jhung ghus-bhâghusân amalan lakona. Lha, mon la jhung ghus-bhâghusân nèka, insyaallah kaulâ bân sampèyan sadhâjâ dhâddhi orèng sè saè. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bân sè terakhir, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wal alimu gharibun fima baina qaumin la yastami'una fi." Mon bâdâ orèng alim, bâdâ kèyaè, bâdâ ghuru ngajhi, ghuru tolang, bâdâ è sèttong kampong, ternyata ta' ènakrèna sareng masyarakat, mon adhâbu èènthèngngaghi, maka nèka tamaso' gharibun, ta' pantes. Mon la ta' pantes è akhèrat, bi' Allah ta' èparèngè rahmat, mandhâr kaulâ ajunan dâri sè mennèm nèka èpasalamettâ sadhâjâ. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, terros ènggi. Korang sampèyan. Dulat ma' lè ngonjhâng dhibi' ènggi. Mangkèn malem, Pak. Kol sanapa mangkèn? Ghi. Nèka seddheng kol 11, kol 12 ghulâ pas dâpa' ka compo' dhâggi' nèka. Cè' dhing ghulâ bâ' ta' molè. Malem ghulâ Sumenep, ghellâ' sèyang ngallè dâ' ka Pasian, ghi' lagghu dâ' ka lao' Talang Siring. Pas ka kanto, lem-malem ngallè makasân bun bârâng. Lagghu mangkat polè ghi' lagghu. Mangkana è roma ana' ghulâ abit sè andi' alè', Ka'. Dhâddhi mon pas dhâggi' nèka molè pagghun cè' malemma polè nèka, ta' andi' alè' kèya ghu'-lagghu' nèka. Dhâddhi bânnè karo kèng sè duwâ' nèka sè mantan anyar, mangkè ghulâ mantan anyar kèng satengnga alpo' ènggi. Dhâddhi mandhâr bi' Allah padâ tekka' hajhât, mandhâr bi' Allah padâ dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân, mandhâr bi' Allah padâ èpadhâddhi orèng sè saè, bânnè karo è dhunnya sampè' ka akhèrat pagghun saè. Saka'dinto kèran sè bisa èsampayaghi, manabi bâdâ kasala'an, kakalèrowan, kalopotan, baik dâri dhâbu, baik dâri ponapa sè èpadâpa' sareng dhân ghulâ, èangghep kasar, èangghep kalèro, otabâ èangghep ta' patot, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Kasala'an bân kakalèrowan ombâr dâri kabudhuwân bân kaènthèngan dhân ghulâ. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli mènangka fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.